Nyob zoo txog tsoom phooj ywg thiab tsoom mloog sawv daws. Ntawm no kuv yog Zuag, hnub no kuv yuav rov qab tuaj hais txog me ntsis txog ntawm peb txoj kev ntseeg uas nws pab tau peb. Zaj ntawm no muaj lub npe hais tias tej zaum kev ntseeg yeej pab tau yus thiab. Zaj no mas nws yog muab los rau kuv hais ntawm kuv ib tug phooj ywg. Ces tus phooj ywg no nws hais tuaj mas nws hais li ntawm no na. Kuv tus txiv wb mas tsis yog niam nkauj txhav qaib nraug txhav nug, wb yog niam txais tog txiv txais nta xwb. Wb los sib sau ua neej thaum kuv muaj 35 lub xyoo, ho nws muaj 45 lub xyoo. Thaum wb los sib sau tau ob xyoos ntawd ces cov kwv tij txawm muab nws tsa ua ib tug thawj coj nyob rau ntawm peb tsev neeg. Ces thaum nws los ua tus thawj coj ntawm peb tsev neeg lawm ces kwv tij muaj noj muaj haus muaj tshoob muaj kos los lawv pheej caw nws mus thiab, ces nws pheej tawm rooj heev li. Ces tej lub sij hawm ces yog nws tawm rooj kuv khoom ces kuv kuj nrog nws mus. Tej lub sij hawm li mus tim tej ntees ploj ntees tuag, ces kuv tsis khoom ces kuv kuj tsis nrog nws mus thiab. Ces nws txawm mus paub tau ib tug nkauj nrab. Tus nkauj nrab ntawd mas yog ib tug nkauj nrab nws lub hnub nyoog mas tseem yog kuv, tab sis mas nws txawj ua khawv koob heev li no na. Ces nws yeej hais rau kuv tus txiv hais tias yav tas los mas yog nws nyiam leej twg, tus txiv neej twg, ces nws ua kiag khawv koob rau lawv xwb, ces 10 mus rau 20 nas this xwb ces tus txiv neej ntawd yeej tso pawg tuaj txog kiag ntawm nws lub qhov rooj lawm. Ces kuv tus txiv thiab nws nkawd yeej sib tham tau ntau lub xyoo, ntau lub hli lawm thiab os thaum ntawd na. Kuv tus txiv yeej mus nram nws thiab, tab sis yeej tsis mus pw nram nws ib hmo li, mus nyob nyob txog 9 moos 10 moos ces los tsev xwb. Ces lub sij hawm ntawd no mas wb yeej yog ob tug neeg, wb yeej ntseeg ntuj heev li, wb yeej mus church heev, wb yeej mus pab ua dej ua num nyob tom church. Ces nyob rau ntawm hauv ib lub tsev no mas wb yeej muaj cov duab nim no Yexus dai rau hauv thiab. Kiag ntawm lub qhov rooj, wb lub qhov rooj nkag kiag los hauv tsev ntawm sab xis ntawd no ces kuv dai ib tug cross los puas ib tug ntoo khaub lig nyob rau ntawd. Ntawm sab laug ces kuv dai kiag ib daim duab Yexus rau ntawd. Tsis tag li ntawd los nyob hauv ib lub tsev ntawd no mas wb yeej npaj rawv ib co dej ntshiab los puas ib co holy water. Ces yog lub sij hawm twg wb pheej muaj ntsis lub siab tsis kheev los puas wb lub siab pheej ua ywj fab ywj fwj, ces wb yeej muab cov holy water ntawd coj los npoo, coj los w rau ntawm wb lub tsev. Thiab tsis tag li ntawd yog hais tias hmo twg kuv tus txiv pheej muaj ntsis ntxhov siab, es muaj ntsis siab muaj ntsis nim no muaj ntsis siab luv no los puas muaj ntsis npau taws, ces nws yeej muab cov holy water ntawd los puas cov dej ntshiab ntawd coj los pleev rau nws los puas lub cim rau nws saum nws hauv pliaj. Ces nim no kuv tus txiv thiab tus nkauj nrab nkawd twb txawm sib tham tau muaj li rau xya lub hlis. Ces muaj ib hmos ces tus nkauj nrab txawm hu xov tooj tuaj rau kuv tus txiv hais tias kom nws cia li mus nram tus nkauj nrab lub tsev xwb no, tus nkauj nrab muaj teeb meem loj heev. Ces kuv tus txiv mus txog, ces nkag rau ntawm nkauj nrab lub tsev na has, ua cas nws tsis nyob ntawm hoob nyob, nws lub qhov rooj yeej tsis xauv li. Ces nws txawm hais tias, nws txawm hu kuv tus txiv hais tias, yog koj tuaj txog lawm no ces los tom no, kuv nyob tom hoob nab. Ces thaum kuv tus txiv nkag mus txog hauv hoob nab no cas pom nws mus tsau ib dab dej txias, lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm sov tsawv tsawv lawm thiab. Ces nws mus tsau ib dab dej txiag ces ntsia ces nws lub plhu ces yeej liab ploog ho qhov muag ces yeej hlawv hlo. Ces kuv tus txiv thiaj nug nws hais tias, ua li cas rau koj lawm na? Ces nws hais tias kuv tsis paub li os. No uas xyov ua cas es cia li kub kuv heev li, kub cuag li hlua tawm hlawv, yog tias kuv tsis los tsaus dej ces kuv yeej nyob tsis taus li. Ces nws hais tag li ntawd rau kuv tus txiv ces nws txawm nug kuv tus txiv hais tias, Honey, nyob hauv koj lub tsev es koj muaj dab tsi os? Koj muaj dab tsi nyob rau hauv neb lub tsev na? No ces kuv tus txiv txawm hais tias, Ua cas koj ho nug kuv li no na? Kuv tsis muaj dab tsi a. Ces nws hais tias, Koj muaj kawg, koj tsis qhia kuv los kuv yeej paub hais tias koj twb muaj. Ces kuv tus txiv tias, Yog vim li cas no? No ces nws txawm hais rau kuv tus txiv hais tias, Kuv yeej paub mas, tab sis mas ua ntej ntawd ces kuv tus txiv pw los nws yeej ua npau suav thiab. Tej hmo mas nws yeej hais tias nws ua npau suav pom tej xub ntab thiab nkawj los vij wb lub ya los vij wb lub tsev, es vij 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 ces nrhiav tsis tau kev nkag hauv lub tsev ces khiav lawm. Ho pom tej tug niag ua npau suav pom tej tug niag tsov los rau ntawm wb lub tsev, los nyob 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 ntawm wb lub tsev, tsis muaj dab tsi nkag tsis tau, ces cia li ploj lawm xwb no na yom. Ces kuv tus txiv txawm tsis qhia rau nws ces nws hais tias, Yog koj hlub kuv tiag mas koj yuav tsum mus muab koj tej khoom ntawd tshem kom tag nrho hauv koj lub tsev mus na. Yog koj tsis tshem mas tshem yeej tsis tau li. Ces kuv tus txiv thiaj li hais rau nws tias, Es yog vim li cas koj ho hais li ko? Ces nws txawm hais tias, Koj yeej muaj dab tsi xwb, yog hais tias koj tsis muaj na, kuv yeej tsis zoo li no na. Kuv yeej paub hais tias koj muaj dab tsi, vim hais tias kuv tso kuv cov dab tuaj na, kuv cov qhua tuaj nim no xyuas koj no, tuaj txog ntawm koj lub tsev na, nws yeej nkag, lawv yeej nkag tsis tau kev mus hauv, lawv nrhiav tsis tau kev mus hauv koj lub tsev li no na. Ces lawv los ces lawv thiaj li los ua rau kuv los mom, ces kuv thiaj sab npaum li no los mom. Ces kuv tus txiv nim no yeej tsis qhia rau nws hais tias wb muaj dab tsi li. Ces wb los wb yeej tsis tshem wb tej nim no ntawd li thiab. Ces nws ua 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 ces nws ua tsis tau kom kuv tus txiv wb muab wb cov khoom ntawd tshem. Nws tso dab tuaj npaum cas los yeej nim no yuj tsis tau kuv tus txiv lub siab kom mus nrog nws li. Ces ua ua ces nkawd yeej sib tham tau li muaj, nkawd yeej nyob ua ke li no tau li muaj ib xyoos ntau mus rau ob xyoos ntawd ces nws ua tsis tau tes. Ces nws thiaj li mus yuav txiv lawm, nws thiaj tham tau ib tug txiv, ces nws thiaj ib tug nraug nrab thiab, ces nws thiaj li mus yuav txiv lawm. Ces tej yam zoo li no, ces no nkawd ob niam txiv ces nkawd thiaj li tsis muaj neeg los thab nkawd lawm, ces nkawd thiaj li nyob kaj siab, tsis muaj teeb meem dab tsi ntxiv lawm. Ces tej yam zoo li no ces nws qhia tau rau peb hais tias yam uas yus ntseeg nws yeej yuav pab tau yus thiab. Tsis tag li ntawd los nws yeej tiv thaiv yus. Yog hais tias yam dab tsi uas nws tshwm sim rau koj es nws ho nim no ua teeb meem rau koj ces tej zaum ua li Amelikas hais, maybe it's meant to be or it's not meant to be. Ces nyob rau ntawm nkawd qhov case no, yog hais tias nws yeej muaj ob peb qho rau peb xav thiab. Yog hais tias cov ntseeg ces kuj xav hais tias yog hais tias nkawd tsis mus church, yog nkawd mus church es thiaj li yuav pab tau nkawd. Ho muaj ib co ces nws ho tias yog hais tias nkawd tsis mus church los yog tias nws nim no yog txoj kev no nkawd yeej yog ntawd niam txiv lawm, ces yeej yuav muaj ib txoj kev los tiv thaiv tau nkawd thiab. Ces tej zam zoo li no ces kuv cia rau nej mam ua li ua tus nim no txiav txim hais tias yog dab tsi qhov twg thiaj li yog. Tab sis mas raws li kuv xav xwb na, mas nyob rau ntawm tus phooj ywg no qhov case no mas tej zaum kuj yog nkawd mus church, nkawd ho muaj cov duab thiab tus ntoo khaub lig ntawd nyob hauv nkawd lub tsev thiab, nkawd ho muaj cov dej foom hmoov zoo thiab. Or maybe nkawd yeej yog ntawd niam txiv, they are meant to be together, ces yuav tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav los nim no cais tau nkawd los puas separate nkawd thiab. Ces zaj hnub no ces kuv hais li no xwb es cia rau nej mam li muab xav thiab nej mam li conclude los puas nej mam muab conclusion rau na. Ces kuv tsuas hais li no xwb es yog hais tias nej muaj dab tsi no los ho sau ntawv rau kuv thiab ho tiv tauj kuv. Zoo siab ntau na, ntsib nej dua lwm zaus.